Image Padomien Tabiribasingbu Ahan Matada Binitana Taram Noxeri, Hauzik Ahan Madamara Pau Pizari, Kaksinda Yang Kumei Thoram Pantokre, Manipur Central Zeldalerapa, Myanmar Muslim Mari, Myanmar Kusinakre, Vena SWC Karakna, Absamantapu, Anishinoda, Makiwa Pikre, Hauzik Mapunga Paulo Birasi. Sengmai Ningthau Seva Committee Kaksin Sinduna Sahi Kudingi left Pantokna Lakiba Ibudo Sengmai Ningthaugi Yang Kumai Ngasi Kaksin District Sengmai Durel da Pantokre Loyana Tengmai Lepkiba Naurem Editiona He Thoikre Ningthau Palingai Matamdagi Pantokna Lakiba Kaksingi Sengmai Durel da Pantokkiba Yang Kumai Eduda Kaksin Marangthem Lekai Uraubam Parengdagi Nomaithem Lokendro Amadi Nomaithem Memory Anigi Machanupa Nomaithem Diamond Amasung Kaksin Turel Wangma Toila Club Parengdagi Naurem Mangijau Amadi Naurem Leren Tombi Anigi Machanupa Naurem Editiona Yang Kumai Adugi Hidanabagi Tengmai Sing Lepki Laigi Tengmaina Kaksin Marangthem Lekai Langjing Parengdagi Khetribayum Stalin Lepki Yang Kumai Eduda Mangara Hana Hidanabaduda Tengmai Lepkiba Naurem Edition Gi Kambuna Marirak Thoiki Aduga Nomaithem Diamond Gi Kambuna Amurak Thoiki Kumai Aduda Wabugai Esigi MLA MD Fazur Rahim Kaksin Municipal Council Chairperson Naurem Sanjit Singh Amadi Ibudo Sengmai Ningthau Seva Committee President Yenkhom Ibomja Singhana Athoiba Mitung Lensing Oina Saruk Yaki Working together to prevent suicide haiba thimda malemyada empham singda pangthok nabagum Manipur su Tara Suba World Suicide Prevention Day gi thorong asi National Mental Health Program State Health Society National Health Mission Manipur amadi Indian Psychiatric Society Manipur State Branch na punna sinduna lampelda laiba Indian Medical Association gi holda pangthokre Thoramadu Health Services Manipur gi Director Dr. K. Razona Phongdokibada Suicide case asi maru oina matam matungina socio-economic ki ahongba kaya lakpag loyana financial problem helalakpana maram ohelaga depression lehelakpa amadi mental problem lehelakpadagi masa matomta sijanabagi lambi lahanbani masi maru oina adolescent de hena thoali malengge oina second nipu khudingi mioi amama masa matomta sibagi report lairi Manipurda mental health program mai panasathari mental disease asi chada amadi Manipur gi miyam da leiri masigi manungda mioi lising kunmanga kunthra romdi drugs sinabasing oiri drugs sinabasing asi ekoi punna thingaudrabadi makoi sing asi matam ama hektada makoi gi wakhal honglatuna masa matomta sijabagi wakhal lakpa yai masi punama asi matam sana layeng nabadi ekoi khudimangna thingba ngami haina mahakna makhata na phongdoki Thoramadu Saruk Yakiba Jennings ki Psychiatric Department ki Associate Professor Dr. K. Santibla na Phongdokibada suicide haibasi aikhoina ngangthokpa ngamba posak amani suicide asi chada marpur romdi depression na thoali chada tarana drugs sinabasing thoali maramdi makoi khudaki oiba wakhal nungaitabana thokpa oheli lemhauriba chada tara amana psychosis na thokpa oheli maramaduna hairibasing asi mangjawna khangdokna amadi ningthina wari shaurabadi amadi counseling pihorabadi suicide tagi ngathokpa ngamgani haiki Manipur gi Central Jail da sahi sangna leuraba Myanmar gi Muslim yoi mari jail gi matam loibadagi ngasi amuk Myanmar da kusinakre ngasi Imphal dagi mioi mari adu security singna puraklaba tungda Indo-Myanmar Friendship Bridge manakta leiba Myanmar gi immigration office da kusinakre
खुसिनाबादुदा इंडिया की माइकैदगी मोरे की इमिग्रेशन ऑफिसर SDPO L मेगाबरना ओसी मोरे पुलिस स्टेशन लेखोहा वाईफाई याउकी अदुगा म्यांमार की माइकैदगी इमिग्रेशन की डिप्यूटी डायरेक्टर ओंग मियो याउकी ngasi Myanmar da खुसिनाख्रबा मियोय मरी अदुदी मोहम्मद यूनुस सही कुलुमदोय अपोपगी मिंग अब्दुल बशीर बुटीडांग मरोन डिस्ट्रिक्ट म्यांमार मोहम्मद अब्दुल अमीन सही निफू अपोपगी मिंग अब्दुस्मान रखिन स्टेट म्यांमार मोहम्मद हुसैन सही तरापन अपोपगी मिंग हाबेस अहमद रखिन स्टेट म्यांमार मोहम्मद सोफी सही कुंतरु अपोपगी मिंग मुशरफ अली बुटीडांग मरोन डिस्ट्रिक्ट तगिनी हाइरी मखोय मरी मणिपुरदा आइन की वांगमदा संगलकपा केसदा फाखिबनी हाइरी लाखलिबा सेप्टेम्बर की 15 फाउबा मतम थाखिबा से फाउबदा मणिपुर की सीएम ना थाजब पीखिबसिंग थबक तोंथोक्तब तारगदी हेना कनबा खोंजंग सिंग संगसिलगनी हाइना ngasi थाव ग्राउंड पांथोखिबा पाउमिसिंग उनबदा बेबी सुनामी सिगी सेमखिबा जेएससी कन्वेनर एल ज्ञानेश्वरी ना फोंदोखरे मांगना हाई जेएससी गा सीएम उनबदा यानबा खरा पुरकपदगी जेएससी ना खोंजंग हंदोकना लाखली लोयना फाजिनखिबा जेएससी की मेंबर सिंग थादोरखी लोयना मिसी असिगी लंगला लंजिन थिनबगिदमक सीबीआई दा अथुबा मतमदा सिनबा हाइबद दाबी सु मांगना थाजबा थमलखी सीबीआई ने केस असी पाइबा यानबगिदमक इंडिया के होम मिनिस्टर अमित शाह दा तक्सिनगनी हाइनसु थाजबा पिरखी थानी फरकला फावदा मणिपुर पुलिस ना विक्टिम फैमिली के अपोकपा अपोकपी अमदी मपा की जबान मजिस्ट्रेट की ममांग दा लौदना लेरिबा सिसु लौबीदबा जेसिना डिमांड तौरमखी अदुबो थाखिबा मतंगी नुमि मंगानी फाजिलाबा फावदा हौजिक फावबा जबान लौदना लेरी अमदी सीएम ना सीबीआई दा थिजेहनगनी हाइरबसु हुजिक फावदा सीबीआई दा सिननाबा थौरांग तौद्री लोयना थिजिनबदा संगदबा डॉक्यूमेंट सिंगदी थौरांग तौदना लेरी हाइना महाकना मखा ताखी महाकना मखा तारादुना हाई सीएम ना एडिशनल डीजीपी अमदी एसपी दा अकनबा इंस्ट्रक्शन पीबीदुना हयेंगमक हाइरिबा स्टेटमेंट असी लौनबा होनाहनबियु लोयना अथुबदा मरी लेनाबा डॉक्यूमेंट सिंग सीबीआई दा सिननाबा लाखलिबा सेप्टेम्बर की 15 फाउबगी मनुंगदा होनाहनबियु करीगुंबा थबक तोंथोकपा ngamdaba taragadi makhatana CM na koroklagasu amuk wari sanaroi haibasi JSC gi pirep niamadi praja miyamga khongjang sing sangsilagani hainasu phongdokhi Imphal West ki SP na miyoi nipu gi jaban lore haiduna phonopna JSC bu miyam da lan uhaliba sida karigi hojik phawbada asumba puthokpa ngamdribano miyoi kaya amuk jaban logadaba watli amadi mi kaya gi jaban loraga misi asigi langla langjin puthokpa ngamgadoribano haina mahakna phongdorakli thana na bagi document sing ado punamak thabi duna amasu akanba taksinba do taksin biraga bibisana bi sumba wayena se CBI na paithatuna thuba matamda action la padan biyu adu natraba taragadi ekoi ek tarik 15 September phawbani ekona tajagi base 15 gi matung dagidi ekoi akan ba khongjang kya manipur miyam ba sangsingani Kaksing District Police के Kaksing Police Station के कांगबु अमना ngarang numidang wairam pung manga rom tabada heroin powder gram nifuni pana konana miyo ani fare hairi Faraba miyo ani adudi Goti Mayung Giri Sharma sahi nifu apopagi ming Ji Sauba Sharma Kaksing Sumang Laikai amasung Muhammad Azad Khan sahi kun apopagi ming Muhammad Babu Khan Sora Karachi awang Laikai ni makoy ani ngarang Kaksing Police Station के कांगबु अमना ngarang numidang wairam pung manga rom tabada Kaksing Police Station की मनुंग चनलेबा इरेंगबन साबल लेकाई एरिया दगी होंडा एक्टिवा अमदा लापदा फाबनी हाइरी फारबा मियो एनिगी मथक्ता केस अमा रजिस्टर तौदुना थिजे हुमजिन बाहोक्रे मोरेदा लाइबा भारत संचार निगम लिमिटेड BSNL ना मथौ निंथिना तौदबासना मरम ओइरगा मोरेदा लाइरिबा कंज्यूमर सिंग थेंगनरिबा खुदोंग चादबा कया से येंगलुरगा मोरे कंज्यूमर क्लब ना BSNL मोरे के ऑफिस ता ngasi haktheng सतुना येंगसिनख्रे येंगसिनबादुदा मोरे कंज्यूमर क्लब के प्रेसिडेंट साइबोय हाउकिप अमदी क्लब असगी थोंगमी सिंग यावखी येंगसिनबादुदा BSNL की जनरल मैनेजर दा आईबा एप्लीकेशन का मेमोरेंडम अमसु ऑफिस अदुदा लेरंबा लाइनमैन अमगी कुथांगदा पिसिनखी खोंगचा अदुदा BSNL की ऑफिस दा लाइनमैन अमा अमदी हेल्पर अमा दगी हेना लेरंखिदे येंगसिनबादुदा मोरे कंज्यूमर क्लब की वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर गिनियो सिंह सन्ना पाउमी सिंह दा फोंदोखिबदा
मोरेदा लेरिबा BSNL की नेटवर्क असी यामना तोयना तत्पा अमदी इंटरनेट सिस्टम तोयना यादबना इंडो म्यांमार बॉर्डर टाउन मोरेदा लेबा BSNL की कंज्यूमर सिंगना थेंगनरिबा अवाबा सिंगी कंप्लेन कया तारा मतुंगदा मोरे कंज्यूमर क्लब ना यंगसिनखिबनी BSNL की मोरेदा लेबा 100 मीटर टावर असी अथुबदा फंक्शन तहनबियु मोरे की हिल ट्राइबल काउंसिल मोरे की ऑफिस मथक्ता लेबा BSNL की टावर असीसु अपग्रेड तहनबियु लोयना मोरेदा BSNL की नोडल ऑफिसर अमा लेहनबियु हाइना फोंदोलकली लोयना मेमोरेंडम अमसु चीफ सेक्रेटरी दा पिसिलगनी हाइकी मान मखा तारादुना मोरे कंज्यूमर क्लब ना पामलिबा सिंह अथुबदा थबक तोंथोक्तबा तारबदी BSNL की मथक्ता अकनबा खोंजंग संसिलगनी हाइकी मोरे प्रजाना कंप्लेन लापकी मतुंगदा एकोई मोरे कंज्यूमर क्लब्स ना येंसिलमे अदुगा मखा ताना एकोइना हाइनिंगबा अमसिदि तोवर चाही अनीदी ओइरे अदु मखा तानादी फंक्शन दी ओइद्री अदुगा BSNL तोवर HTC हिल ट्राइबल काउंसिल दा लेबसु अदुसु कंसर्न ऑथोरिटी दा अपग्रेड तौनिंगाई एकोइना अपील तौजरी हौखिबा अगस्त की चैचा तरा तरेता मोरांगदा लेबा मपुरोइबगी युमदा थौरी यानबनी हाइबा थौदो अमदा लेखिद्राबी नोने डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खौपुंगी दुइथांगजांग गोइतांगदगी चुंगमरियु रियामई अपोकपा कानिंगाई रियामई की मिसी की केस मणिपुर लेंगाना अथुब मतमदा CBI दा सिनागदबनी मिसी असी मतंग संगसिनखिबा खोंजंगदा सोखिबासिंग लेंगाना कंपेंसेशन पिगदबनी मरा लेबा पुलिस पर्सनल सिंग टर्मिनेट तौ हाइना मिसी असिगा मरि लेना सेमखिबा JSC ना तक्सलकली इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा लांगोल तरुंग विलेज की कम्युनिटी हॉल दा पांथोकपा पाउगी मिफा अमदा JSC की वंगांगलोई पंटी गोलमैना हाइकी मिसी असिगा मरि लेना लेखिद्रबा सुंगमरियु की मपुरोइबा कोंजेंगबम जैक्शन मणिपुर लेंगाना फादुना जेल थमखिबा लेख्रे अदुबो ममांग थक्ता JSC अमदी मणिपुर लेंगा की मरक्ता यानाखिबा वफमसिंगदी ngasi phawba mapung phana thabak to onthok pidri JSC na lenga ta pisinkiba memorandum da pankiba maroiba point ahum ngasi phawba lenga nga thabak to onthok pidaba si yaningde misi asigi case da phadun leriba jackson ni jaban loraga athuba matamda charge sheet frame tawduna CBI da sinagadabadi hokiba august ki chaisat kunda misi asiga mari lena lenga ta memorandum pisinaba medi miyamna khongjang changsinaba honabada Manipur Police के माइकई दगी वार्निंग अमता पिरमदना खोंजंग लोइसिंगदा मोबोम टियर गैस न सिंगबा काप्सिन न सोन किबा मियोय तरा मरिदा मणिपुर लेंगाना कंपेंसेशन पिगदबनी सोगलाबा सिंग मनुंगदा पुंसी सुपर सोनाइरगदबा मियोय सिंग यावरिबदी मसै मणिपुर लेंगाना अथुब मतमदा मियेंग संगदबनी मान मखा तारादुना मियोय क्या सोन किबा मरा लेबा पुलिस पर्सनल सिंग थबक्तगी सस्पेंड तोबगलोयना मखोय मथक्ता सबचाबा एक्शन लौदुना मतुंगदा मोहन तौबा यादे हाइबा खंगनगदबनी मिसी असिगा मरि लेना लखपम थोपा थबकसिंग मणिपुर लेंगाना लखक्तबा तारबदी JSC ना लुप कया गलोयना मखल मखा कया की खोंजंग संसिनबा सेम सारे हाइकी करीबिनो हाय मतौ मनादसु पुलिस सिंगना फोर्स सिंग असिंगबा मथौ होकबा थबक से मुसक थदनिया असिदि स्टेंजन एक्शन मटिक साबदन दिपियो हासे कोइ JSC की मानी अदुन असि सिंग से फुलफिल तौदबा अखाय मखा तामा अकन बखोंजंग से करम बना गवर्नमेंट की मना को ताब यावदा हाबसी लाइन ऑफ एक्शन से कोई सेमना लई ऐसिना मसी मखाई सी अकोइना मसी मक्सी मेमोरेंडम का अकोइ सबमिट करना लैरबनी काइना डेवलपमेंट एंड प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन की वाइस प्रेसिडेंट एल कुंजरास ना हाइक्रे स्टेट लैंड ओइना लेरिबा काइना लाइफमलेंगी जगहदा पंगंबम सागई अपोकपगी मंदिर साजिंदुना अपोकपगी चाकलेन कटपा सारेल चंदुना nga sak thongjinduna laifamlen asi mangthokpire wafam asing asi press club ta pawmising unabada mahna phondokibani mahakna makhata kibada pangambam sagagi manungda asiana thokpa yum mangba matamdasu laigi seva tawdun leiba asi hindu dharma da tawnade pumnama asi lamdamasa leiriba miyam punamana khangnaraba ngawtani miyamna lai kurumba lakpadasu govindaji da kalhandre aranba mawngda makhoigi phurada kalale miyam bulana lamjing liba asi kanano hairagadi pangambam sagaini asigumba thong sing asi leiba maramna aseng mama pha ma ohenaba ain gi mateng loduna eviction tawduna lokthokraba matamda miyamna lai kurumba madi usopna sing bakat patobiyu haujuk phawbagi oinadi aseng mama pha moidribanina organization sina athing batham libasta miyamna saruk yabiyu aseng mama pha moirapa matamda organization sina miyamda khanganjarakani haiki media ki thongda press ki media ki thongda hongserada kusamnaraga haiga
साइड लेरिबा प्रोटेक्टेड एरिया साइड लेरिबा मफम मसिगी नाकन खिदा मुई पुरासी नाकन खिदा गन लेरी मसिदा असिंबा गोविंद की मियाम संग पुरा असिंग पुरा मसारगा मियाम परमबन नुमाइदा मफम मम ओइनबा सिंजबगी शक्ति अदिसु मियाम को पिनबियु अदु नत्रि भाउकीदी हाय मफम मसिदगी हंको कपी बसु तो बिनबा इंसिंग जंगी Prime Minister Narendra Modi amasung Nepal ki Prime Minister KP Sharma Oli anina punna Motihari Amelkhans Cross Border Petroleum Products Pipeline Video Conference ki kuthangda ngasi hangdokre. Masi India da ahanba transnational petroleum pipeline ni aduga South Asia dana ahanba pipeline corridor ni pipeline asuna selka hena sanghandana amadi akoibagi phimamda so alloi hairi. Bihar ki Motihari dagi Nepal ki Amelkhans pauba kilometer 68 sangba pipeline asi IOC na sel lupa crore 300 na sabani. Indian Oil Corporation and Nepal Oil Corporation ki official singbusu training piki pipeline aduna oil transportation tobada yamlaba semphang kanba ngamlagani amadi India amasung Nepal ki maribu kangkhalagani haiki. United States President Donald Trump na Taliban ga wari sanabadu oithoktre haiki. Afghanistan da Taliban ki attack hangalakliba sisbu thengana ba US military operation Afghanistan da tawraba ya hairi. Taliban loyana pangthokpa Afghanistan peace talk oidre haiba loyana hokiba numit marini asida mamang sathakiba operation kyadagi hena kanba attack sathaki haiki. Afghanistan ki President Ashraf Ghani na Taliban ga loyana peace talk tawgani hairamba du cancel tawre haiki. Kabul da Taliban attack sathakiba du gi makha tarakpa mahai oina aronba peace talk adu cancel tawgani hairi. Sanabagi pauda District Sports Association DSA kaksina sinduna Association se playground da sathariba 18K Science Lehau Devi Memorial Softball Division Football League 2019 gi ngasi sanakiba match da SWC Keratna Upsamanta pu panjal anishinoda thoikre. SWC Kerat ki panjal singaduna M Somojitna match ki minute 59 amadi T Langan bana match loibagi minute 40 ga ahapa minute ama satpada sankibani. Hauze Laising Maipau Playground da Maipau Soccer Youth Development Organization MSYD owner sino sathariba 18-7 men's soccer tournament 2019 gi ngasi sanakiba ahanba ground gi match da 7 youngstar babies amadi young brothers apiba matamda panjal amamam sanaduna thoinaba ngamdabadagi penalty kaunabada 7 youngstar babies na young brothers po panjal ani amada maikiba piki ngasi yani suba ground gi match na Twinem FC na Thamlapok PFC bu panjal mari amada thoiki Twinem FC ki panjal singadu G Chunna match ki minute kunchama thoi M Raja na minute yankhai amadi humpu P Bon na minute humpu mathoi satpada sanki Thamlapok ki panjal amaduna Paulina match ki minute yankhai mapan satpada sanki bani Hozera bada marapa amka na pizari Kaksing da yang kumai thoram pangthokre Manipur Central Jail da lerakpa Myanmar Muslim mari Myanmar da kusinakre loyana SWC Keratna Apsamanta pu anishinoda maikiba pikre Nasigi di imens powder pizza ba matang solution jare biang tabiri basingbu kurumjari